Alam. Agiah kah? Jadi dah. Nyang, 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 kinyang bana, nyang, nyang, kinyang bana, nyang, nyang, kinyang bana. Nyang, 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 kinyang bana, nyang, nyang, kinyang bana, nyang, nyang, agiah lagi, nyang. Di ma lataknyo banta? Hai banta panyauk iko. Apak itu sabana gagah. Andai iko lah ka gantinyo. Apo lah janyo abuak? Hai abuak sikek barombak. Baru kamari Uda Datuak. Nan itu sabana gadang. Di ma lataknyo kaniang? Kaniang kiliran taji. Mancaliak Datuak den paniang. Kuno kok dapek mapabini. Ulang lah baliak kaniang. Dek kaniang dek kakok-kakok. Uda lah mulai paniang. Andai adiak gadek kuro. Apo lah janyo mato? Hai mato caliak mancaliak. Isan sauak sabana bocong. Bairik-irik ka dalam biliak. Apo lah janyo iduang? Hai iduang tunggiang ka bawah. Kok dapek bakawan binguang. Gigi abih garam mantangga. Nyang, nyang, nyang. Kinyang bana, nyang, nyang. Kinyang bana, nyang, nyang. Kinyang bana. Nyang, nyang, kinyang bana, nyang, nyang. Kinyang bana, nyang, nyang. Kinyang bana. Di ma lataknyo daguak? Eh, daguak lah batarantuang. Sauak mintak den tapuak. Dek adiak mintak den tapuang. Ulang lah baliak daguak. Oh, sabanta dulu. Tagantuang daguak cako bro. Ya, darinyo kawan Da Datuak bana, dari Uda San, dek jauah rantau ka turuik, labuah panjang ka ditampuah, eten kana ka Banduang dulu. Tantunyo samo kito bagurau kado kato nan talompek, buliah ka tadorong, rilah jo maaf ka mintak, ka bakeh mamak nan di malam kini. Terima kasih Da San. Alhamdulillah beliau meninggalkan manyumbang sanilai Rp500.000. Salam ka bakeh Eka Sutai bana. Itu bana pasan sabalun ko. Oi, ka kotak alah manyumbang oleh-oleh untuak ambo. Oi, agiah lah ka salai surang, nak kato biru jadi juo. Datuak itu salahnyo, bagageh nyo baliak pulang. Lah dimati ndak ka ibo dek urang rumah kok kanai berang. Nyo lai lah maagiah salai surang lah kato inyo. Iyolah nyinyia dek awak katuju juo. Di ma lataknyo bahu? Eh, bahu piko mamikua. Ah, sabanta. Darinyo arau parfum bana sanilai. Terima kasih Da San. Dari Arau Parfum, alhamdulillah sumbangan sanilai 1 juta rupiah. Oh, Arau Parfum babaliak dulu ko? Babaliak dulu leh. Oh, dari Da Datuak juo. Tapi untuak Eka alun dari Da Datuak. Iya. Ya, terima kasih Da Datuak. Kami lapeh tete suci ko janiah, salamaik sampai tujuan ya. Lanjut. Uda Datuak alah barubah, oleh-oleh lai indak ado. Ilang bana lai indak baa, bado nan lain lah nan mambao. Uda Datuak sapilih kariang. Baitulah samalam ko. Di ma den ndak ka paniang. Lai makan lah dibaonyo. Makan lah dibaonyo, paruik den nai lah sadang kanyang. Batua tiak sabarito dalam tangan diambiak urang. Apo janyo katiak? Eh, kapi ka mangapi. Uda Ison sabana rancak. Andai adiak agak sampili. Apo lah janyo bahu? Weh, bahu pikua mamikua. Usah Uda bakcando itu. Andai adiak lah basalingkuah. Ulang lah baliak bahu. Andai sandang ka manyandang. Itulah nan katuju manggaduah palamenan urang. Ai, ulang karajo bahu. Bahu sandang manyandang. Awak itulah nan katuju, panek ka sawah padi ndak pulang. Ulang lah baliak bahu. Eh, bahu pikua mamikua. Usah bakcando itu, bini Uwan dek sadang jauah. Nyang, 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 inyang bana, nyang, nyang, inyang bana, nyang, nyang, inyang bana. Nyang, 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 inyang bana Mak Datuak, baliak pulang Mak Datuak, oi Tuan ah. Alah panek dek mamintak, katonyo lai indak ado. Gigi abih karaman indak, nan galemi banyunyuik juo. Uda bakcando itu, lah jaleh jarang basuo. Takana masuak ulu, lah ka den japuik jando lamo. Apo lah janyo pinggang? Hai, lenggang lah ka malenggo. Uda mintak den lampang. Dek adiak mintak den tokok. Ulang lah baliak pinggang. Hai, pinggang lenggang lah malenggo. Uda sabana bujang. Andai adiak sabana homo. Apolah janyo pao. Butia lah ka mamutia. Oi, karesotnyo lah bocor. Ande adiak lah kuciang aia. Ulang lah baliak bati. Ande bati lah untuak tagak. Sasauak indak bapiti. Nan itu iyo nan rancak. Ulang lah baliak bati. Ande bati di bawah lutuik. Wan Zaik lai babini. Inyo kamik dak basusunguik. Ulang lah baliak tapak. Tabiak lah ka manabiak. Ison sauak lah pakak. Ande adiak lah dek turiak. Ulang lah baliak tapak. Tapak tabiak manabiak. Apo gunonyo apak? Mancari anak makan adiak. Apo janyo bukaki? Bukaki rajo dahulu. Wan Zaik lai babini. Ndak indak lah nak katuju. Sansai den, oh paniang den, ali dak den. Iyolah, lah panjang pulo ka lagunyo, giniang sabatang tubuah, saketek pulo padi bacacah, kok gadang padi bumpuak.